Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Chandra Ramadan. Saya dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya dari Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif yang bertujuan untuk melancarkan sistem pernapasan dan mengeluarkan sputum atau dahak pasien. Assalamualaikum Bapak. Perkenalkan, nama saya Chandra Ramadan. Saya dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Di sini saya akan bertujuan untuk mengecek kondisi Bapak yang terlebih dahulu. Saya lihat identitas pasiennya dulu terlebih dahulu ya Pak ya. Oh iya, ada Bapak Rudi ya. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif gitu ya. Jadi apakah Bapak bersedia? Sebelumnya saya akan mempersiapkan alat yang terlebih dahulu ya Pak ya. Yang sebentar. Nah, sebelum melakukan tindakan, dianjurkan untuk mencuci tangan 6 langkah terlebih dahulu dan memakai handscoon. Nah, untuk tahapan pertama, pastikan posisi Bapak itu atau semi forward ataupun forward. Nah, kita tanya terlebih dahulu, Bapak apakah posisinya mau duduk atau mau berbaring saja? Oh, iya. Saya bantu dia Pak ya. Untuk posisinya untuk duduk seperti ini ya. Belakang lagi Pak dikit. Kemudian siapkan alat, jangan lupa memakai perlak ya terlebih dahulu, karena tidak ada perlak jadi memakai sarung saja seperti ini. Memperhatikan pertangan. Nah, seperti ini. Dan untuk menganjurkan pasien memegang atau memegang kom untuk pembuangan sputum. Dengan ya, saya akan melakukan relaksasinya terlebih dahulu. Nah, di sini karena dianjurkan untuk posisi semi polar atau setengah duduk. Karena si Bapak ini mengidap lebus pada bagian lebus apek, jadi saya akan periksa bagian punggung sebelah kanan. Kita coba. Bapak, kalau Bapak pengen mual atau muntah bisa langsung ke komedi ya Pak ya. Bapak tidak bisa tarik nafas terlebih dahulu ya, tarik nafas. Nah, di sini untuk Bapak untuk dianjurkan untuk tarik nafas dalam selama 3 menit atau sampai 4 menit ya. Bapak bisa tarik nafas ya Pak, buang dari mulut selama 3 kali. Nah, Bapak siap? Saya angkat nafas Bapak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak bisa tarik nafas kembali selama 3 kali. Buang, tarik, buang, tarik, lalu buang Pak. Posisinya mau tiduran lagi, bisa. Depan belakang. Alhamdulillah ya, untuk fisioterapi dada dan batuk efektif berjalan dengan lancar. Nah, ini fungsinya untuk melancarkan saluran nafas dan mengeluarkan dahak atau sputum ya Pak. Nah, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Apabila Bapak ada apa-apa bisa hubungi ruang perawat atau dari pihak keluarga atau ada. Nah, mungkin itu saja yang bisa saya dapat sampaikan. Untuk kekurangannya mohon dimaafkan, dan jangan lupa kepada teman-teman tetap jaga kesehatan.